Nang di tingki on ma, di inganan ni Tuhanta na di perantara na di hamu. Naeng ma molo adat sian hata on hita manjalo sangap panuhuthuton ni ulaonta nang di tingki on. Naeng buatonta ma ulaonta. Alani i amang pande nami, adong so sahat hita pangidoan nami. Alani i do ma hami amang pande nami. Ala tama do hami tongtong mandok mauliate tu Amanta Debata na martua i, ala digomgomi do hami di bagasan las ni roha na di tingki on. Alani i amang pande nami, asa sumurut ma alualuhon damang tu Amanta Debata Sigomgom na saisina i. Mauliate ma, manuturi potongan angka raja, jala inanta angka soripada di angka na nangkon, di na manguluhon angka tulang nami. Alani i amang pande nami, tu pasada ma di alualu nami tu amanta raja dohot inanta soripada i. Mauliate ma pande nami, asa tung dapot gabe dapot horas saluhutna di angka mangkaholongi nami. Alani i amang pande nami, alualu damang ma tu sijual na torop i. Marmula do na uli, marmula do na denggan di bupati amanta Debata. Asa tongtong ma na uli na denggan, asa tong uli, uli, sangkap di dalam kami, uli na denggan. Baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma pande nami, tong do hami mangulahula, hami mangido tu Amanta Debata. Alani i amang pande nami, hutuhut do saripeon nami, na songon nami ma tong Amanta Debata, Amanta Raja, Amanta saluhutna, baen damang ma gondang somba-somba i. Liat do na panggabean, liat parhorasan di bupati Amanta Debata na martua i di tonga ni ngolu nami. Lumobi ma di surgo na saluhutna di bulan parangin, Toga Raja Sitorus boru bere na adong mula barang. Alani i amang pande nami, baen damang ma gondang di liat i. Jadi nga songon i ma. Jadi songon on pe so tutu supangat, mula na boi tarbahen ma raja nami. Na gio ma tu hamu, asa dohonon nami ma songon hata ni Sititi na hulahula. Tung songon on pe na tarpatupa ma raja nami, sai godang ma pinasuna. Boti ma. Dohot na tu luar. Molo sian pangidoan, urupi hamu jo hami, dokter rohani. Imana sitarion ma tutu, ima na pasahathon tutu hami ro hulahulamu, marga Silaen. Sian meja opat petak lobi sitanganon asa dibaen tu meja pitu. Molo tung pe songon on pasahat hami, sai godang ma. Alana ukur di luar. Masiurupan tu luar, tu luar. Tu luar, masiurupan tu luar. Tu luar. Tu luar. Pasubang di jolo. Pasubang di jolo. Pasubang di jolo. Kayaknya muna jolo na tu luar. Ai pasubang sude on. Daong kan. Ai tentu do pasubang 300. Unang gabe 200. Tekor suku. Hulahula na Sahat ma muse tu Ama Fredi Simbolon boru Sitorus. Ama ni Fredi. Manurung. Roha tulang Manurung. Sahat ma muse tu tulang Manurung, Bapa Siagian. Jadi, on pe dohonon nami, halasan hamu ma hulahula pada sadari on, alana on nama gabe tudosan di anakhonta tu ari-ari na mangihut. Mauliate. Aksi ayo mamu, on natua-tua, na mangganti suhut angka natua-tua i ma simatuamu Putinius. Pos ma rohanami di generasimuna na dua sogot, totap ma hamu songon papaon on, berjuang di keluarga, di parmargaon, di na marhula marboru, lumobi berjuang nang di bagas joro tempat. Ya, satu-satunya na paling ojahan ni ngolu adalah Tuhan, firman Tuhan, ya, saudara. Pos ma rohanami, molo mangalipi hami nuaeng, so las ma roha, las ma rohamuna di bapa inang nami sadari on, simarani Tuhan, ganjang ma umurmuna, asa songon na didok ni natua-tua ma, Putinius, andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Pos ma rohanami, bege ma hamu songon na tua, mangiling-iling pahompu, sahat ma mangkirim on. Balintang do pagabe tumandangkon sitadoan, aninta do gabe saluhutna, lumobi hamu bere nami na marhata tubu Sitorus boru bere, alai tangkas do hamu bere nami marsari roha marsipaolo-olo. Songon i ma jo hata sian hami, molo tamba ni roha. Permintaan orang tua STT Soroa di sini hanya satu. Salinglah kalian pengertian di dalam keluarga. Ibarat kata bijak bilang, take it and give. Oke? Jadi asa roha nami ma tu ho, amang. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu manangka, sai tusi ma dapotan pasal. Mauliate ma tutu di hamuna laengku dohot iboto nami. Suhut siaburuan marga Sitorus do na saut nami. Dison na dipasahathon pambiatan ma hami dos ni rohanta di na mamungka parsaripeon na baru di anakhonta. Asa liat ma tutu panggabean, liat ma parhorasan. Dung hupasahat hami annon pambiatan ni hita na mardongan sahuta. Nuaeng pe, sititi ma siompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tupa tarpatupa hami, sai Tuhanta ma mamboki pasu-pasu. Di hamu parmusik nami. Diboto hamuna do, ai hamu pe do sahuta nami. Jadi, hami Rinto, anak satu-satunya yang bawa nama bapaknya, membawa partus torus daripada bapak. Rinto harus tunjukkan sebagai anak tunggal, anak satu-satunya di antara keluarga. Rinto harus bisa bersama-sama dengan Ito, sebagai yang harus bisa sehati dan sepikir. Ya, jadi mudah-mudahan Tuhan memberkati pelayanan Rinto, Tuhan memberikan berkatnya anak dan boru, supaya Bapak cepat berkunjung dari mana. Atau bisa, atau bisa. Gimana? Nah, jadi awal pasal nanti yang antara di Tuhan tahun lalu, Otik sebenarnya asal ini kan semua orang-orang keluarga. Otik sebenarnya sama-sama kami, saya juga mah, ya sudah. Dapat dikatakan tidak yang bermanfaat karena banyak ada persoalan yang dihadapi oleh keluarga itu. Karena itu, kami juga daripada mempelai supaya bersatu hati di dalam menghadapi berbagai persoalan. Jangan ada yang egois, ya, harus sendiri. Karena ke depan akan banyak permasalahan, akan banyak apapun yang dihadapi. Ya, setiap kita manusia pasti menghadapi persoalan. Tetapi kalau bersatu hati, berserah kepada Tuhan, itu akan bisa. Jadi, kita permasalahan kami itu, kami berbagai lain, di hamu, dan buat Tuhan kami, membawa kirim baru kami satu kuasa, kepada Yesus, atau di pulau Patamo, di bawah kami, di sono, si dua di kuasa, sian, karena salah satu warga, dohot annon sian masing-masing anggota punguan. Jadi, nomor kami ma, tu hamu, sedikit ma i na sigompa, bola-bola ma, otik sadia pe na dipasahat ni punguanta, dohot na sidua na dipasahat nami, sai pangarai parhorasan ma hita. Jadi, na macam sungguh ma. Dalan nami dalam mengontaki nasida. Sikira-kira do hami marga Sitorus. Gabe ma tu huta horas. Sada ma hamu amangboru, hamu di na mora, jala na bertangkas di paboa. Andorang so gabe hami amangboru, ulaonta hape di bagasan sadari on, na ro ma hamu hape ma dapot hami, laho pasahat sombani, sombani adat, sombani mangolu hami ulaonmuna. Rasa silaen. Mauliate ma amangboru. Ate terus terang pe hamu ate, terus terang ma. Iya, songon i do marga Sitorus, tulang lurus do gabe. Jadi mauliate ma. Di sinamot manang sombani uhum, sombani adat na sipasahatonmu tu hami, i do nangkin na tahudokkon tu raja ni dongan sahutanami. Molo tung pe na patimbang ulu ni nasida, lehon hamu ma tu hami partingkian laho paboahon nasida. Boa-boa di ulaonta di bagasan sadari on, na ro ma hamu hape pamoruon nami raja Sitorus, laho pasahat sombani adat, sombani uhummu. Jala nunga nangkin tangkas dipaboa hamu, sahali manombahon ma hamuna, nang pe so ihatai hamu nangkin, isi lombuna, isi gajana, isi rombona. Ba, nang pe on paboa hula-hula i, hata ni Raja i. Lehon hamu ma tu hami partingkian mangalap panuturion tu saluhutna na huhaholongi hami. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu. Mungkin di ari-ari naung salpu nunga tangkas taboto, i ma di na marpulsa. Taringot tu ngolunta na di patar, tu ngolunta Sitorus, di na rohangku, sisada hata ma hita le, naung na ringan-ringan ma i, naung sude, nga tangkas na hita paihut-ihut, boa-boa di ngolunta sian tonga ni alaman. Gabe jala horas ma le. Suang songon i nang di hamu dongan sahutanami, raja ni dongan sahuta, nunga tapaihut-ihut nangkin, boa-boa ni pamoruon nami raja Sitorus, di botari on, di ari na uli on, naeng ro ma nasida pasahathon sombani adat, sombani uhum ni nasida tu hami, jala laos diboa-boa ni nasida nangkin, sisada manombahon ma inna nasida, suang songon i ma laos ulaon sadari ma, ulaonta sadari on, partingkian on pasahat hami tu hamu raja ni dongan sahutanami. Mauliate ma di hamu suhutna. Molo sian hami dongan sahutamuna, sisada pangulaon hita, molo nunga martos ni roha di hamu na marhula boru, songon naung pinarbuahan ni tanding i, nangkin songon elek-elek i, i ma pamboanta marga Sitorus. Gabe jala horas ma molo sian hami dongan sahutanami. Mauliate ma di hamu dongan sahutanami. Suang songon i ma di hamu saluhutna horong ni hula-hula nami. Saginjang sahat tu toru, satoru sahat tu ginjang. Raja nami, raja bolon, sangap do hamu di hami. Nangkin nunga tangkas tapaihut-ihut, i ma di na mamora amangboru nami sian tonga ni alaman. Di bagasan botari na uli on, ro ma nasida laho pasahathon sombani adat, sombani uhum ni nasida tu hami marga Silaen. Alani i raja nami, molo tung pe ra inna rohangku, sisada hata hamu, dos ma rohamuna laho manggabehon saluhutna horong ni hula-hula nami, saginjang sahat tu toru, satoru sahat tu ginjang, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami, i ma. Gabe ma jala horas di hita horong ni hula-hula ni na pangoli boru di bagasan tingki on. Gabe jala horas ma jala. Gabe jala horas ma. Mauliate, gabe jala horas. Jadi songon i do, Bapa Uda, na ro sian Majalengka. Di adopan ni pamoruonta raja i, tu adong di hita, jala raja di antara hita, ada na bisa le. Terus terang do, amangboru nami, amangboru di terus terang ni nasida. Jadi didok na dua-dua, Bapa Uda, na mungkin do menya. Rata pe na mata na dua-dua dua-dua. Rata pe pinaraja, dua-dua do disungkunon. Alani marpangidoan do Bapa Uda. Boha Bapa Uda, nunga las roham manjalo i? Gabe jala horas. Halo pe, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami raja i Sitorus. Sombani adat, sombani uhum, i ma sinamot na naeng sipasahatonmu, manggohi naung gok di ari naung salpu papatai-patai, pasahat hamu ma, rade ma hami manjalo, i ma. Mauliate ma di hamu hula-hula nami raja i Silaen, mansai las roha nami. Dohonon nami didok, songon na didok ni sidua-dua, pitu lili nami pamulang ni jugian nami. Nunga uli di nami, gohan nami ma sinamot ni parumaen nami. Antong di hamu amangboru nami, tulang nami, asa mangarade ma hamu. Isi ma holi, isi ma holi. Jadi mauliate, Pak. 10 juta nai ma ate. Ai hubere. Hela i do, Pak, rupa do, Pak. Jadi pos ma aku. Dua opat lima. Dua opat lima juta. Naung singkop, molo lobi, lobi na naik apa, molo hurang, babayar ate. Mauliate, Pak. Jadi mauliate, Pak. Dison Bapak Uda dohot Inang Uda na ro sian Jawa Barat, Majalengka. Didok natuatua, ongkang di na marbaba, amporik marlili. Gabe ma parboli na godang, gabe parboli na godang, ate, na godang. Oh, itu dah, senyum udah. Iyo. Jalo ma, gabe jalo. Iyo, gabe jala horas. Jadi mauliate ma, Amang. Olo, Tulang. Hasurungan ni angka amang halahi on ate. Didok natuatua i na. Asa gok ma angka pasupasu. Gok pasupasu ni Amanta Debata. Ba, baen hamu pangkohi ni, asa marlas ni roha hita. Songon i do, anggo memang. Mauliate, pos ma tulang, kan ya, siap, siap. Iyo. Gabe jala horas. Asa gurguri ni angka gurguri, amang boru, amang boru. Songon na disampaikan imana, tulang muna. Ya, orang tua tu manjalo ina. Pasupasu sian amang boru nai. Pos ma tulang. Pasupasu boru nai. Pos ma, ikon aku kata orang saya. Mauliate ma. Tu sampulu i baen hamu. Las rohamu, tulang. Mauliate ma, amang boru. Jalo aku langsung ma hita sahat tu suhi ni amang na opat i. Jadi, parjolo ma pasahat hamu tu si Jawa Barat. Tangkas do da, suhi ni amang. Amang i baen hamu soha. Ipainsa, ipainsa, iyo. Bapak uda ni, bapak uda ni parumaen muna on do, on do, i do na kurang tangkas. Tusi molo, si molo, ompung nami, Silaen, boru Saragi, pasahat hamu, i nasida, pasahat hamu nasida. Pasahat. Apala lae, bu. Baik, tetap. Iyo. Tu Pangarahut, Pangarahut, tu keluarga Situmorang, boru Silaen. Iboto nami. Boru ni parumaen muna on. Dia tulang. Dia, Situmorang. Itu bisa hamu, iyo, tahu doa hamu, itu muna on. Iyo. Jadi, saudari, saudara, rumah, tu tulang. Apala tulang ni boru nami. Tulang ni boru ya, teh. Nah. Mauliate, pasahat. Tu tulang, tulang, mulai, tulang. Pokokna jala tulang, pokokna. Jadi, songon i ma di hamu hulahula nami, raja i Sipahutar, dohot raja i Simatupang Siburian. Raja nami na, raja bolon, molo tung pe huroha hami ma sian suhi na parlawat i nangkin di Sipahutar tulang. Anggo panggoraon di panandaion, pos rohamu, raja nami, pasahat nami do partingkian. Hamu ma na manggorai horongmuna, ate. Gabe jala horas. Jadi, ai, ro, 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 aku dulu ma manggorai. Baru, baru, ya. Eh? Boleh, boleh, manggora, aku manggora. Tunggu, maaf, kalau udah. Masuk, Bang. Ayo, udah. Jadi, mauliate ma, ate, singkop-singkop, ate. Molo tung pe huta nai sana, amang boru, di na rohangku, kurang pada hau, anak rohangku, pomparan ni ompung on, i ma, apala ompung i, parumaen muna, boru nami. Jadi, ate, songon on ma. Tu ompung na martinodohon, opat. Jadi opat ma ompung na martinodohon, etong baen hamu ma, ai 10 ma do ompung i, berarti 40, apalagi ini. Ompung na martinodohon. Jalo. Ma, ma. Tu Bapak Martinodoho, tolu, Ompu Sirahe, Ompu Siwaris, Ama ni Meda. Baen hamu ma 15. Lalu, 15. Jalo. Ayo. Oh, bukan. Oh, kurang mau sakit salah dong. Apa dong? Jadi, mauliate ma. Sahat ma muse tu apala hulahula muna i songon na mamai. Ima Bapak uda nami, Bapak keluarga Yusuf Silaen, Boru Simatupang Siburian. Pasahat hamu, tangkas baen hamu. Tangkas baen hamu, hulahula na mamai do. Iyo, pasahat hamu ma muse tu na boruna, dua halak, Ompu si Bintang Marpaung dohot Nai Francis. Jadi, lalu boruna, pasahat hamu, jala ukur. Pasahat hamu. Dua, dua. Jadi, pasahat hamu ma muse tu pariban, tu pariban na suhut on. Ima Simanungkalit. Taruli na marlas ni roha, ima tutu di na mangguruhon hela nami marga Sitorus dohot boru nami Boru Silaban. Di hamu haha parhundul nami Simanjorang. Dison do hami hamu. Rap mangguruhon anak dohot boru sian keluarga. Di bagasan sadari on pe tutu, ro ma hami mandapothon hamu, molo ro boru nami on tu bagasmu, boru Marusolo. Jadi nangkin haha parhundul, nunga jalo hami nangkin jambar dohot i, jala dipasahat hami. Sai gok ma pasupasu ni Tuhan, gok ma pasupasu ni Tuhan, pahompuna Amanta Debata di joloan ni ari on. Jadi, di ari marsogot, molo tung adong pe di ulaon di hami, molo hami di jolo, hamu ma di pudi, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Jadi dison roha nami. Jadi ma di sini di Bunda. Godang do di jalo hami. Gabe, Ompu Siburian, marade hami dison, roha. Jadi, amang parhundul nami, gabe, gabe, roha nami mandapothon haha parhundul nami, hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi, mauliate ma di hamu amang sidohot nami, manang anggi parhundul nami marga Silaen. Nunga las tutu roha nami, tapuji tapasangap ma Tuhanta marhitehite ulaonta di bagasan sadari on. Dison, mansai las roha nami, ima di ulaonta, ulaon na denggan, ro hamuna anggi parhundul nami, laho pasahathon pinggan tingting marangkup las marisihon ma antong sinamot ni borunta na godang naung jinalamuna i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga godang tutu dijalo hamu sinamot ni borunta i sian pamoruon nami marga Sitorus pamoruonta. Jala tadinya di bagasan partingkian on, dipasahat hamu tu hami, nunga sahat tu hami. Jadi tutu, on do hata ni natuatua na mandok, hamu amangboru nami Sitorus. Mauliate ma di hamu amangboru. Sangap do hami dibaen hamuna horong ni hulahulamuna, sipamushon Raja Solak Malela na ro di tano parsarangan on. Suang songon i na ro tong amang nami sian Bona Pasogit. Nunga mansai las roha nami di naung mangalap boru, i ma bere nami, i ma boru nami. Boru Silaen ma i di jolo ni marga Silaen, boru Sipamushon ma i tong di jolo nami. Jadi dison pe sai anggiat ma tong tu joloan ni ari on martambatamba ma di amangborungku dohot di namborungku silas ni roha, ganjang ma ngolumuna, asa dapot antong songon nidok ni situatua, antong hatiti ma inna tong togutogu ni lombu, antong halumpang togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma tong amangborungku, namborungku, mairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ndang di berengku dohot di borungku. Dison las do roha nami tulangmuna. Ro do tong tulangmuna sian Bona Pasogit. Suang songon i hami na ro di luar Batam, Kota Batam on. Mangkalashon silas ni roha i ma na manjalo pasu-pasu sian jolo ni Tuhanta i marhite naposona. Jadi dohonon nami tu ho bere, pos do roha nami di on boru nami on, tung denggan do baenonmu. Holan on do parumaen ni iboto nami, parumaen ni lae nami on. Tung apala denggan ajari boru nami on. Pola ro na hurang lobi, boi diskusi ho tu hami angka tulangmu, torop do hami di Batam on ate. Jadi nang di ho boru, molo di jolo ni marga Silaen boru, boru Silaen ma ho. Alai di bagasan sadari on nunga marpadan hami dohot natorasmu dohot simatuam. Mulai sadari on boru hasian, boru Sipamushon ma ho di jolo nami. Parangehon ma i hata nami i. Jala pangidoan nami tu ho boru, sai anggiat ma rumah tangga sitiruon, rumah tanggamuna tu joloan ni ari dipasupasu Tuhanta. Sesuai dohot angka pangidoan nami, di angka pintapinta nami, disauthon ma i antong di tongatonga ni rumah tanggamuna. Pola on na hurang lobi boru, di angka parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari, pangkona do i di angka bungabunga ni parrumatanggaon. So tung boru, parjolo ho tu jabu ni marga Silaen, parjolo ho tu jabu ni hami amongmu marga Sipamushon mangalualu. I ma pesan nami tu ho boru ate. Jadi burju ma ho boru marsimatua. Holan ho do parumaenna. Pitu eda. Ho ma parumaenna. Ho ma na manggantihon di on simatua on, namboru nami on. Ndang adong sainganmu. Ingkon boi ma ho boru hasian, nang pe ndang marsaingan ho boru da. On ma pesan nami. Jadi mauliate ma. I ma sidohonon.